Ero teddu beruda nako to. Ako to monrina kendaraan ini. Joko Marcel ini. Ini sekarang aku ngaji Mas Tati. Baru dan selalu. Sama kopi. Degaga anu deh si anu. Pusara biasa. Sama? Iya. Baru sih, iya, baru, iya. Baca topil, Pak, iya. Ya, ini bate peti. Jadi mana-mana marompa deh, sengure, netika, iya, waktu buku serana, nah, sengaja, nah. Biasa, Pak, tuh. Dena tuh biasa, tuh, koda anu, ke bentuk, Pak. Ya, iya, pada itu. Manu denu tare mo bola lampu. Ceppa. Konni yawa maneki matu ndi anu, alirang. Ero yawa dasar seratuna. Aku yase ceppa. Ada ni nala mo, de ada mo pembatas. Ya, anu, mo pembatas. Kamu kipas tadi sita? Iya. Itu juga. Kipas. Dua. Dua? Digawa di anu. Di inre-inre kutu. Kipas sewa ni bantero. Kipas sewa? Kenapa sih masuk di kulkas? Bisa digerak.